my name is Evelyn Hoikia. And my name is Annabelle Nukia. Today, my sister and I will sing Twinkle, Twinkle, Little Star in Hmong. Sing along! Tin ra nu cu mê cu sa bao ca yo da chi nho shon lu xia xia o lo zhong ni pa re ki nho shon du tin ra nu cu mê cu sa bao ca yo da chi. Thanks for watching. Please like And subscribe for more videos. Bye!